Ulih nuan nusi madah ke bala sida ke meda video tu nuan empu biodata. Biodata nya reti iya dalam nuan empu nama penuh, asal, ada lalu lalu diau dini. Dipersilakan. Okey okey okey. Uh, keterubah ya meri terima kasih dulu lah ngagai nuan laban uh, udah uh, milih aku untuk jadi tetamu dikira tetamu lah untuk bincang-bincang malam tu sama bekelala. Eh okey uh, nama pentas aku baka ke temu kitai uh, Menuah Menuah Hudson lah. Uh, penyanyi ke nyada lagu Renjan. Uh, bagi kena udah ngelala agi. Jadi nama nama aku ke sebenar ya bukan Menuah, nya cuma nama pentas. Ti nama aku ke amat uh, Jeffrey Peter Gon. Oh, Jeffrey Peter Gon. Gon. Jadi aku tu berasal uh, ari Miri, aku pun diau ba Miri, agi di Miri mah aku ditu. Eh biodata ke bukai nya baka ke umur nya semua nya rahsia lah enda tau enda ulih dipadah. Tapi birthday aku 14 March baru je lepas. Uh, enda gen tuai ga ga sedang-sedang lah ngidek. Okey nya nya. So uh, ulih nuan bercerita mimit uh, latar belakang nuan. Apa yang ulih nuan ulih ceritakan pasal Menoah Hudson uh, dari kecil hingga ke sekarang? Dari kecil. Oh, okey nanti dari kecil. Keni kak ni cerita pasal aku ni. Eh, okey lah. Cuba sedikit pasal Menoah Hudson. Okey, aku ari pada dua iko adik diri menyadi. Iya ke tuai akak, kira aku tu uh, bongsu lah. Dua iko diri menyadi lah indu siko uh, indu laki. Ari mit uh, okey lah, indai aku Cina. Masih campuran lah. Uh, tapi kira Iban mana tadi kita nitih kapai kita nah. So Iban uh, ke menarik pasal aku ari mit tadi tu mayuh menarik gak lah tang utai kuliah di di dikongsi aku. Aku tu lama dia ba menua Beleh nyin Semenanjung ni. Aku baru pulai ke Miri 2016. Hmm 2016 baru ku pulai amat ke Miri lalu diau ditu ba Miri enti iya ke nemu belah Miri tu aku diau ba Senadin Phase 7. Ha. Uh, nya mah cerita aku buka tamak ba belagu ha. Start belagu Kalau 2000. Hmm. Begini begini tak belagu depan dulu. Kalau sekolah di ni? Ha mana? Sekolah, okey. Waktu ke sekolah subak SRB Chonghua Lutong. Darjah 1 sampai darjah 4. Dan nya darjah 5 sampai darjah 6 aku belajar ba SRK North School. Ha, dan nya sekolah menengah aku ba SMK Saint Joseph. Okay, nya tarai. So, uh, maya school sebab dia jenis budak uh, student yang berkeni. Bisa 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 student tu kadang-kadang jenis student yang famous. Uh, sedak yang olahragawati, olahragawan, foot, football, uh, football player ataupun mungkin jenis yang samsi yang samsi yang school. Okay, waktu school juga, agi agi baka baka tetau uh, aku kategori nembiak nerd uh, ngena cuci ah. mata uh, nentu aktif gak kira tang aku aktif ba uh, debat lah debat tak aku pidato tak kena nya aktif aku sebab waktu sekolah menengah tapi still nerd lagi nerd mah aku kena cuci mata macam lebih kepada namanya lebih kepada macam educa- uh, education bu part lah Ya, lebih kurang lah, lebih kurang education. Laban udah nya pun, udah habis aku sekolah menengah, aku pun nyambung course uh, corporate communication. Uh, jadi dia di meda, sigi nak boleh lari ari bidang communication. Uh, pia. So dia nuan uh, pengawak nuan dia tau. Pengawak aku dia tau, uh, aku ba namanya institusi pengajian tinggi, sebut jak lah Curtin University ba bahagian marketing. Ha. Oh, bahagian marketing dia. Oh. Hmm. Okey, apa latar belakang ya lah ya. Okey, uh, sejarah awal pembabitan di, di dalam industri. Okey. Maka ke pada aku tadi hari mula, uh, semenjak 2016 ke uh, sepemulai aku ke Miri, jadi uh, nyak meh ya tahun aku ke start aktif belagu 2016 uh, aku start hari pekit-pekit ba belah Miri semua nya sigi uh, suah no aku uh, nguji ke bakat pia ke tapi kemuncak ya pada tahun 2000 tu 2021 ne 2020 last year aku join lah pertandingan bintang KMP 5 BKMP 5 Datuk Seri Rahim Sik ke-6 tahun tu. Jadi uh, dia meh titik tolak uh, Permulaan untuk karier sebagai penyanyi lah laban rezeki aku malam nya aku dinobatkan sebagai pemenang bintang KMP kelima lah. Oh, juara untuk bintang KMP kelima. So selepas selepasnya nama nama kini antara perubahan atau ke kini kurang madahnya langkah-langkah seterusnya selepas selepas malamnya. Of course malamnya sigi nak nyangka, amat-amat nak nyangka aku jujur madah saingan pun boleh tahan mayanya kami bisa balas sedak Honey J. Dia kemat lagu Cimit-Cimit. Aku tolong promote tau. Lia, Lia kemat lagu Meruan Nuan. Geng-geng batch aku magan hebat-hebat sama malam. Tapi kira udah rezeki aku malamnya. Jadi udah aku ke menang bintang KMP 5, dia aku diberi salah sikit hadiah kemenangan merakamkan single single di bawah perabung Khabar Music Production lah. Lalu terlahirlah Renjan. Okay, so lagu Renjan boleh nom cerita ini mengenai first single yang lagu Renjan. Jadi first single tu Renjan, bakal ke udah temu kita magang Renjan tu sikit nang 100% ditulis oleh NK Yongai. NK Yongai megak pun sikut penyanyi, ngau komposer ke tengah top kemarin tok lah. Ya pun agak lagu Gidan, Abi Pengerinduk Tua. Jadi Renjan tu ditulis dia lah 100% digagak oleh ya. Jadi mastering atau ke music arrangement digagak bak Radiant Music Production bak Lutong. Dan Radiant mengagak aku music arrangementnya. Lalu nak tinggal megak MV ya di shoot oleh Omara Media Work. Tu antara orang-orang belakang tabir Renjan ya, atau nak sebut namanya. So antara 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 apa yang menarik nuan lalui sepanjang menjayakan singlenya sehingga ya release. Yang menarik, of course yang menariknya proses proses penghasilan renjannya. Laban laban waktu aku laban mayanya sikit kita pun benuang COVID COVID. Benuang COVID mayanya amat amat terpedias kak ngagak prosesnya. Bisi almost kat give up ya ke ya, macam kat delay delay, tapi tapi ngai jadi delay ke, show must go on pihak ke kita. So nya mungkin nunda plan asal kat kat, kat rekod bak belah kucingnya leban sidak KMP bak kucing. Jadi lepas kena oleh travel dia mah nyak mah aku rekod bak Radiant, tapi everything happen for reason lah, maksudnya mesti hikmah di segala semua kejadian. Mungkin juga antara proses yang menarik waktu kami ngerakam MV-nya pun masih kubiat lagi time-nya risau kami mungkin ni kat ngagak tu leban kebanyakan shoot kami buat outdoor. Ngai kena tangkap, ngai kena saman. So semuanya terpaksa terpaksa hadapi lah, tapi syukur semua berjalan dengan lancar. Ha. Semua okey semua. So selepas lagunya keluar selepas lagunya keluar begini gaya pedak di pedak nuan pu sebagai sebagai pelantun kepada lagunya dari segi penerimaan umum, dari segi begini lagunya boleh pergi. Dah sepenembok lagunya waktu dia release aku boleh ngasai ke feedback pun not bad. Aku waktunya boleh diterima gagah gati kemudak mainnya nak sia-sia ke usaha pihak ke waktu yang mula release ubah banyak ke orang cover dari dari orang cover lagunya salah sikit petanda penerimaan lagunya. Jadi banyak banyak orang cover lagunya positive feedback lah pihak ke lagunya megak bisi dicalon dengan bak carta kritik carta ke cukup berprestige lah kemarin itu Cats Expose, NX Division ngau SCSJ. So far so good. So kira macam covernya adalah salah satu tidak yang cover tu adalah salah satu daripada kini kurang kepada projection kepada punch lagunya ke depan. Betul. Kira kira membantu dari segi marketing. Ya, betul. Okey, perkembangan terbaru nuan dalam industri. Jadi maka Renjan pun udah lebih kurang 8 bulan. Okey, jadi perkembangan terbaru aku aku dekat datai baru dekat masuk ke single kedua. Single kedua tu udah siap rakam lah. MV pun udah habis shoot, benung editing. Tadi aku tu baru pulai ari studio Omara lebuh kami bisi kerja-kerja editing. Tajuk lagu Pudar, Pudar. Komposer tu ukai NK tapi siko agi komposer muda kitai Iban nama iya Franklin Lingga Abun. Franklin Lingga. Lagu ari iya mah. Jadi lagu tu dijangka akan rilis tu dah bulan 3, mungkin awal bulan 4 lah pia ke. Laban tu pun dah 26 hari bulan 3. So mungkin kami akan rilis dalam bulan 4. Tapi lagu tu sebenarnya dah boleh di request buat Cass FM lah. Nak ba RTM dia udah pansut. Oh, udah siap proses audio ya lah. Udah semua. So ulih nuan cerita ke Mehmet. Okey, beza perjalanan muzik nuan berbanding enggau sida yang senior, sida senior-senior kita, termasuk aku empu, di mana nuan angkat di musim pandemik. So bagi aku, antara artis yang angkat di musim pandemik sebenarnya okey benda yang senang. So begini di sudut nuan empu, apa yang nuan boleh katakan mengenai perjalanan nuan sepanjang pandemik? Lagu pertama pun muncul di kala pandemik. Amat betul nya. Amat munyi kereknya. Laban kira aku tu antara batch-batch penyanyi ke muncul waktu PKP, waktu pandemik. Jadi cabarannya amat kurang, the challenge is real. Cabaran amat bisik dia laban nanti ada pandemik tu biasa nanti artis baru udah pansut, saya akan mempromosikan diri bak ngagak show lah pihak ke. Jadi kami tahu bakal ke kami tu angkat waktu PKP tu kami bisik kekurangan dari segi kak ngagak show. Lepas tanya semua tutup, nada show lah susah kak mempromosikan diri. Tang tajak pan pihak show must go on juga. Jadi kami kena lebih kreatif lagi untuk nak boleh ngagak show. Begini kami kak menonjol ngagai public lah pihak ke. Jadi maya tau lah kami engage much no social media. Penting mayanya. Lah ke orang boleh gak lah. Tajak pun kita nak boleh berlagu buat berapa pihak ke atau ke buat dini show waktu PKP tu. Dan promosi diri buat social media especially anak kurang. Pihak ke. Sehingga ya kira antara bagi aku, antara pattern bagi penyanyi rebak baru yang di mana perlu sangat aktif dalam media sosial kelimpah daripada platform sedia ada bakal surat khabar yang selalu ada majalah, tapi laban kita industri muzik Dayak tu kita memang kebergantungan kita lebih kepada media sosial sebenarnya. So tu pulai baru ngagai sepanjang nuan kak menceburi bidang tu, nama antara kenangan manis nuan lalu nama utai ke ngasuh nuan bisik nyimak hati mimit kurangnya. Nyimak hati nya arti ya pengingat ke kurang manis punya tadi. Kira macam pengalaman manis atau pengalaman enggak pengalaman berapa manis lah pihak kena. Of course pengalaman manis menang bintang KMP pengalaman manis, lagu boleh diterima bagi aku pun kenangan manis aku, orang dah start ngelala aku laban banding sebedau masa sudah orang pun dah bilang ngelala aku menuah odek penyanyi renjanya bagiku utai-utai kebeketuk sigi kenangan manis aku lah. Nanti ya kena tu berapanya tapi nak aku tu kisah ngenang ke aja. Laban aku kagi baru mayu aki bedau ngelala artis bisik kini namanya. Oh, mungkin bisi sitik jaga orang pada tak kenal maka tak cinta pihak ke ya. Mungkin orang bedak daripada luaran alu bisik certain perception tapi until dia udah ngelala aku mungkin lain ke pihak ke. Baru maksudnya tadi orang menilai menawahnya daripada luar. Ndak try untuk menawahnya begini. Betul. So dari segi kita kan tu zaman media sosial kan, dari segi handle komen-komen negatif, komen-komen yang macam contoh lah nanti bakal KMP info YouTube non memang nak boleh kontrol lah labannya bisa emit info. So dari segi maksud punya tadi maya non promo lagu nuan, tentu gak bisa hari maya-maya orang rindok ke kita bisa kayak kena tucuan bunyi kita yang dari ke. Munyi ku kitai tadi enti bejalai ngelantik tiang mimit iya deh. Ha. So baka ni cara nuan handle netizen munyi Mula-mula waktu join industri bula nak terasa ati tang ba kata aku tadi pengelama iya nyu nemu ngiga tiun kediri bagi aku self reminder lah laban aku udah ka join industri tu jadi aku mesti ka tebal ke kulit kering ke ati enti aku enda ulih nerima kritikan manah aku anu enjoy. Jadi nya start daripada diri empu lah orang nadai orang ulih madah ke nya kitai kena ngingat ke diri sendiri lah pia ku iya. Jadi enti ngai kadang enda tentu bacha aku ga tauka kelawang ke aku aja ke ataupun aku rasa macam napa lah. Nyanyi Siti Nurhaliza pun pemanah-manah iya pun still bisi nama nya haters pia ke apa lagi ke beketo jadi kira macam ignore lah. Kira macam enda peduli kan. So apa yang nuan peda 5 tahun akan datang Menoah Hassan? Okey. Dalam 5 tahun akan datang, aku meda diri aku berharap, pihak ke meda aku berharap aku lagi dalam industri, sebaris dengan artis-artis senior kita ke bisik maya hari tu, mungkin terlalu tinggi kan tiu kak jadi bakal sidak Depa, sidak Melissa Francis yang dah kukuh, tapi aku rasa nak mustahil. Nanti nak pun aku boleh bisik brand name ke direk lah. Yang penting aku kak nak brand name Menuah tu dikingat kurang bekas sidak Gabriel Louis Fairuz masa certain music tu orang lu ingat ke Menuah. Agi stay ya, dalam 5 tahun aku harap aku masih stay relevan lagi. Boleh di. Mana yang agi dalam proses kena kena ada agi aktif mengeluarkan karya lagu-lagu laban zaman kita dia tu kita nyu kini kemadah nyu agak kurang ini agak kurang lah bergagak ke album, so fokus kita adalah lebih kepada single. So mungkin Mbak Nuan pun mungkin Nuan akan ngeluar at least satu single every years. Betul. So dia tu kita lagu-lagu kita Iban dia tu kan dah mayuh dah nilai bunyi kurangnya value 1 juta kurang lagu 1 juta kurang ha. So dalam hati nuan nya tentu kan nuan bisa target untuk medak lagu nuan nya berada pada satu tahap, oh, lagu tu dah banyak yang mendengar. Bisa, of course. So, sebagai penghibur penyanyi sikitnya salah sikit target target lah laban kita pun sama nemu ngagak lagu nak senang, bekerja ngagak lagu pun nak senang, rekod lagu nak senang, ngagak MV semua tu nak senang. Jadi bila kita ngagak utai tu memang bulat nanti kita nak ngarap ke bisik hasil pulangan, nak semestinya hasil pulangan daripada wang ringgit, penghargaan penghargaan pun nak semestinya pada anugerah, view view kemayuh pun salah sitik penghargaan untuk kita. At least kita nemu usaha ngau kerja keras kita nya dipandang orang, dihargai. Nah, jadi kita sudah spend so much money, ngau spend so much energy, ada nak orang nak nemu karya kita. Jadi kita pun nak ada motivation lah pihak kita. Jadi untuk 1 million view nya sikit salah sikit target lah. Target lah untuk macam mana orang penyanyi. So Nuan namanya nuannya dari segi aku pun knowledge, aku muda nuan more tu lagu modern ballad, lagu-lagu yang memainkan jiwa punya kurang. Nuan nak terfikir untuk try untuk bisa single yang macam kena orang ramai. Ha, nombor reti aku nuan? Oh, nombor. Atau nuan fikir nuan just fokus kepada satu genre aja? Sebenarnya udah dalam perancangan aku. Sebenarnya udah dirancang aku pernah ada. Walaupun lagu first aku ballad, lagu kedua aku pun kira ballad juga. Dan lagu ketiga aku sebenarnya udah tembok, aku udah dalam perancangan lagu ketiga aku akan berentak rancak. Okey. Berentak. Ya, rancak. Faham aku maksudnya. Cuma aku akan genre-nya aku akan pelbagaikan, tapi nak lari daripada brand brand menuahnya. Leban bakal Sheila Majid, bakal aku just merik bakal contohnya. Setiap penyanyi dia bisa. Bisi iya pun brand kediri. So enti ulih aku enda enggai-enggai keluar lari jauh ari brand aku nya. Tang at the same time enda ga aku enggai enggai ga aku syok kediri. Lagu ke ka aku aja. Aku ka ga lagu nya. So sama-sama ka dinga orang ke setia nak lari daripada brand aku. Jadi bisi lah bisi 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 plan ke arah. Okey. Nuan empu okey pandangan nuan eh pandangan nuan mengenai perbezaan keni ku orang industri diatu enggau industri suba. Apa yang nuan peda apa perubahan yang nuan nama ubah iya ke bisi dipeda nuan lalu nama utai ke dikandal ke nuan ba industri muzik kitai kemaya hari tu laban kitai nemu bebela nemu diatu kelimpah daripada baka nuan enda menang menang pertandingan kitai mega mayuh penyanyi yang angkat melalui menjana projek sendiri mana yang sida iya spend untuk single sida iya empu so sekaligus benda nya sebenarnya melahirkan banyak bintang-bintang baru dalam industri. So nama pandangan nuan ba sentang nya? Okey, ke okey soalan pertama tadi, pandangan aku tentang perkembangan industri muzik kita Dayak. Sebenarnya daripada perkembangan aku, not bad industri kita Dayak. As much as orang madah industri Dayak, orang bisik macam skeptical tentang industri Dayak kita. Tapi sebenarnya sejujurnya industri kita dah dah majak mansang. Kita kita sebenarnya boleh produce lagu setanding enggau nyebut-nyebut mayuh lah orang putih kita ada nego baka nama nya Semenanjung Malaysia. Malah bakat kitai pun kitai ulih produce penyanyi kita Iban, kita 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 bisi penyanyi ke ngembuan vokal setanding enggau penyanyi Melayu ke ba sebelah Semenanjung nya. Sebenarnya bisi. Cuma kita anang kelalu pandang rendah enggau artis kitai, bisi sida iya. Malah ukai siko dua mayuh bisi vokal kualiti nya. Jadi industri muzik Iban kitai memang tengah tengah maju ditu and muzik kitai pun ulih didinga not only bala kitai Dayak aja, bala sida Melayu pun udah nemu ninga lagu kitai, bala sida Cina pun udah nemu pengeran ati misal contoh udah nemu mai lagu nya bala iya. Jadi teruskan untuk nama nya cuma nya aja lah. Yang penting kitai mesti ka sebagai pendengar kitai pun mesti ka nyukung bala artis-artis ke generasi baru tu laban sida berani ngangkat ke industri muzik kitai. Jadi enti sida aja ke bekerja keras enti kitai nak nyukung enda ga ulih. Jadi sama-sama dua-dua pihak penyanyi ke nya mega anang takut bekarya peminat pun anang anang nak nyukung. So jadi lebuh peda industri muzik Sabah udah udah kira kira macam not bad industri muzik Sabah udah boleh sampai ke Menanjung ni diterima. Jadi nak mustahil one fine day industri muzik kita Dayak pun boleh-boleh boleh dimain kat ba radio era mungkin era belah KL dia. Ah, kena kah? Ini tadi soalan kedua. Kira kira macam lebih kepada sudut sudut namanya menyokonglah kelahiran ramai bintang-bintang baru dalam industri. Ya. Udah mayuh dah artis-artis kita Iban ke setanding enggau penyanyi ke bisik ba sebelah ya, maksud. Oh, okay. So, okay, nama pengarap nuan bu ba Menoa Hasan? Okay, pengarap kumpung. First, aku sigi mengharapkan orang boleh menerima kehadiran aku lah. Ya, ke laban bisi lain-lain mimit ga kehadiran aku tu faham aku maksudnya. Tapi nya meh enti enti nadai orang mulakan ya. Mesti mesti bisi sikau ga ngepuan ke pia ke. Mesti siti segrup orang ngepuan ke. Taja nya nyelai di dinga kitai enda ngawa meri meri, meri masa dulu. Lama-lama ila leban baka aku tu aku pun perlu sokongan so that bila orang ulih nerima aku baru aku ulih kena ngumbai nya bisi motivasi, bisi keyakinan diri untuk ngaga lebih manah agi ari nya, ngangkat ke lagi laban pengawa belagu tu ukai ukai aku siko aja. Pia ke ukai ukai kami ukai kitai aja ukai kitai aja. Kitai melakukan semua tu untuk masyarakat kitai juga. Manah lagu kitai untuk untuk bangsa kitai ka. Nemu tak aku dah? Contoh macam pengeran hati. Aku just ngambil contoh pengeran hati lah. Mama lagu nya Dayak mana boleh diterima orang. Jadi aku boleh nama manahnya kitai semua. Ukai ukai just minat penyanyi nya aja. Pia ke maksud aku. Jadi sama-samalah kita nyukung. Jadi untuk brand Menoa tu aku ngarapkan kita boleh. Terus support menua so that aku ulih ngaga mayuh agi ke career ke manah agi. Ukai ukai masuk masuk industri tu ka bepekit ka madah sapa lebih manah. Aku cuma mempelbagaikan pilihan dalam industri muzik kitai. Kena. So, enti diberi peluang, nuan deka bekerjasama enggau sapa dalam industri? Yang nuan pikir betul-betul nuan ka amat-amat dalam circle industri muzik Dayak nya empu. Betul. Actually, nya pun dah dalam plan aku. Sebenarnya enti ka bekerjasama, aku ka bekerjasama enggau beberapa iko industri dalam industri muzik kita lah. Harry Francis salah seorang ya. Aku bedau bisi can lagi. Dan enti ka berdua kena termasuk saya juga. Saya pun belum ada can lagi bekerjasama sama Harry. Benar. Tapi Harry Francis banyak pun not bad juga. Dan dalam planning aku bisi masa angan-angan ka ngagak lagu duet enggau Gabriel. Oh, Gabriel lah. Gabriel. So, nuan pun influence music? Influence music aku. Influence music aku nanti local lah, nanti dalam industri music kita Dayak, sigi Gabriel lah, Gabriel. Gabriel. Oh lah. Oh, luar? Nanti orang luar, okey. Nanti orang luar. Nemu aku mayuh rekat nganti aku nyebut tu, okey. Anuar Zain salah sikok ya. Anuar Zain, siapa lagi? Penyanyi-penyanyi international. Laban waktu aku gemit, music influence aku main dengar lagu bakal sidak penyanyi gospel, ya ke penyanyi kulit hitamnya. Asal ke belagu style ke nyak sigi minat aku mah pihak ke. So mayuh senarai sebenarnya. Lebih cenderung kepada lagu-lagu luar negara lah. Luar negara, oh, lebih cenderung ke lagu luar negara amat. Lebih kurang punya. Oh. Okey, sebenarnya tu mengakhiri segmen tu, aku bisa game. Okey, aku bisa game. So, daripada dua pilihan aku berat, nak kena pilih sitik je. Oh, okey. Okey. So, aku akan random aja. Random aja. Sebenarnya benda tu ada dalam, aku cuma letak ia sebagai satu permainan wajib lah untuk setiap aku interview. Okey. Okey. Okey, tu. MU Liverpool. Okey. MU Liverpool, mana satu yang dipilih? Sitik aja. MU. MU. Merah biru. Random kah? Aku suka biru. Merah biru. Biru, oh. Anderson Ngalai, Ricky L. Ricky L. Ricky L. Florence Low, Winnie Albert. Oh, tough. Florence Low. Florence lah. Okey. Kita Alexander Peter atau ke Mark Bennett? Alexander Peter. Raja Remaung atau ke Masterpiece? Masterpiece. Masterpiece. Nama kita Maggie atau ke Mi Sedap? Maggie. Maggie. Kopi atau ke teh? Teh. Kasut atau ke selipar? Kasut. Kasut. Jean atau ke pakaian biasa? Jean. Jean, ah. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Okey. Dandut atau ke rock? Rock. Rock. Bagaimana kita bisa, okey. Artis sedia ada, kita bisa pilihan one. Okey, artis baru. Ramles Walter atau ke Hairi Francis? Ramles Walter. Ramles, oh. Okey. Apa gini ya? Apa lagi? Belagu atau ke bertanda? Belagu. Belagu. Duit atau ke pengerindu? Dan nadai nadai time nya. Duit tauka pengerindu? Ha, duit tauka pengerindu. Duit ke? Duit ke? Okay. Spiderman tauka Batman? Spiderman tauka Batman? Spiderman lah. Spiderman. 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 Captain America tauka Iron Man? Iron Man, Iron Man. Iron Iron Man, Iron Man, Iron Man. Catwoman tauka ya, ya. Apa saya masih kau nya masih kau Indo. Jadi ingat ko. Okay. Artis luar. Okay, artis luar tu. Westlife tauka Backstreet Boy? Westlife, Westlife. Right. Okay, artis Semenanjung. Kita ambil contoh, okay. Siapa zaman sebenarnya? Okay. Hazami tauka Faizal Tahir? Faizal Tahir. Filem tauka drama? Filem. Filem. Okay. Yang terakhir, okay. Tok mungkin pelik sikit lah. Okay. YouTuber Iban kegemaran nuan? YouTuber Iban kegemaran aku. Ya. Last kan, last. Nama kebuah? Nama kebuah? Actually aku bisi follow, I mean, nama kebuah? Okay, nama kebuah. Konten lah, konten. Dari segi konten. Lepas So, aku dalam banyak-banyak konten WNE nya, mana satu yang dia rasa macam, okay, aku perlu bedak? Sebenarnya aku medak Dunia Underworld tu sampai habis tau. Dunia Underground nya. Underground, sorry, sorry, bedak kantoi. Yes, betul. Aku mesti hafal ke watak asing. Ngai aku nyebut kontroversi. Okay. Dekat penudi nuan ngagai semua orang ti nyukung nuan, semua orang ti ngemata ke pejalai nuan, lalu orang yang sentiasa di belakang nuan selama selama nuan udah angkat ke dalam industri. Okay. Nada jaku bukai bagi orang ke nak putus-putus nyukung, yalah, nyukung alu serta ngitiah ke pejalai kiri aku hari mula sampai detok, sikit nada jaku bukai, terima kasih, terima kasih. Nada kita nada aku, walaupun klise tapi betulnya aku nulis syok kediri ngagak lagu ti nada orang ninga, nada orang medak, nothing. Jadi kita kesukung, kerindu ke muzik aku, kerindu medak aku, terima kasih. Nada jaku bukai, terus ke sukung nya paling penting laban udah renjan bukan sembilan renjan aja udah tahu aku akan bisik pudar udah nyak lagu-lagu bukai mega tau ke dalam semua pengawak aku ke belagu tu, teruskan sukung lah laban sama-sama sama kita be part of my journey, bakal aku selalu ngena hashtagnya laban be part of my team, be part of my journey, so that kita sama-sama ngasai ke excitementnya, bukan aku sikut aja. Okay, ya. So, hari aku empu, ya, hari Wandi Ali, so semoga berjaya. Nuan antara yang aku senaraikan awal di dalam setiap Wandi Ali tu program itu tetap sebenarnya program tu sepatutnya dibuat indoor. Okay, leban kita jauh pangan diri and then untuk sudah tunggu turn masing-masingnya, nyong nanti aku ke datai dia. So why not buat secara online? Laban mayuh sebenarnya referen aku online berketok bakal sudah hari Semenanjung mayuh sudah ya. Kedua ya, benda tu bagi aku kena kena merik satu kini kurang ada kena merik satu platform untuk orang nemu apa perkembangan terbaru siku-siku artisnya. Dengan munyi aku tadi, dengan dengan kuasa yang aku bisa, follower follower yang aku bisa, at least bendanya boleh membantu untuk mencorakkan balik industri. Macam klise kan? Macam klise, tapi lah laban laban even aku pun bisa bisa empire aku pun, tapi sebenarnya perlu untuk aku nyokong artis-artis daripada luar daripada circle aku nya. Laban munyi aku mungkin kita nak boleh nulung semua orang, tapi at least kita boleh. Jadi kini kurang madah tukang push kepada setiap artis. Ah. Apa industri so, kita aja. Jadi pusing-pusing. Ah, pusing-pusing pernah masih dalamnya. So bagi aku pentinglah laban laban mungkin orang bukan nak pernah terfikir benda nak nak pernah fikir mengenai program ke tau. Laban aku empu pun kini kurang ada. Okay, aku sebenarnya okay ngagak untuk konten aja. Aku ngagak untuk aku sebenarnya antara orang yang lebih cenderung minat kepada bidang pengacaraan. So nanti dia medak aku jenis yang aku interview orang jenis yang hafal apa yang aku akan buat. So kadang-kadang orang fikir, oh, dia nak perlu surat, dia nak perlu something like paper kah, sudah ya. Bergantung lah, nanti bakal menua, bakal bakal aku terpaksa sediakan lah guide aku empu. Laban aku medak gaya penyanyi nya. Kadang-kadang bisa penyanyi yang macam yang pu bila bila dia berjakau dia ada ada cara pembawaan dia empu yang menyebabkan aku akan ikut ke cara dia. Tapi itu bisa jenis yang okey, itu contoh bakal bakal pelawak, aku interview pelawak, aku akan ikut style pelawaknya. Ah, kita ikut flow. So kira nuan lah sebenarnya tu bisa tinggi ko artis Intan Bayang, Devni David, orang Miri, dia Sia, penuh dengan kontroversi. Okey, dia nuan kira keempat. Tapi untuk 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 yang online nuan adalah yang pertama. Ah, yalah, bangga lah pula saya. Eh, tiba. So, terima kasih laban udah try untuk komit laban walaupun tua pun kan masuk Facebook tapi nanya di. Okay. Tapi aku rasa memang aku prefer ngena IG lepas tu laban kebanyakan artis Taiwan memang memang lebih banyak fokus kepada IG lah. IG betul lancar. Okey je. Okey je IG. Ya, macam lebih clear lah, lebih senang untuk di dipedak balik. So terima kasih Menoah. So tuan pu interview nangka tu aja. Terima kasih Nuan laban sudi duduk ya bertunggak muang aku bak sepiak wani nya sapa. Thank you. Bye. Alright. Thank you. Bye. Okay, thank you. Welcome.